Meɛtub Lwennas, anaẓur ameqqran n tmurt n Leqbayel, mazal-it deg wulawen n ilemẓiyen d tlemẓiyin i d-irezzun alamma d zdat uẓekka-ines, akka mass n larebɛa 25 yunyu 2014, ilmend umuli wis 16 n wass ideg yettwanɣa s leɣder di Tala Bunan deg ubrid-ines ɣur taddart-is Tawrirt Musa di tɣiwant n At Meḥmud, ddayra n At Dwala. Akka tettwalim, mzazzalen-d ass n larebɛa di tṣebḥit ilemẓiyen d tlemẓiyin-agi ar zdat uẓekka-ines i d-izgan zdat n wexxam-is di taddart Tawrirt Musa, akken ad sersen timuqinin ijeǧǧigen u ad ttreḥmen ɣef terwiḥt-is. D tagnit anda d-ttẓuren diɣenni takeṛṛust-ines i ufi d-ittbin later n rrṣaṣ i s-yettwanɣa ass n 25 yunyu 1998 ɣef lewhi n lweḥda d nnefṣ uzal. D tagnit anda diɣen wid i d-irezzun ttaɣen-d ttṣawaren Meɛtub Lwennas, d tektubin ideg i d-uran fell-as d umennuɣ-ines, akken diɣenni llan wid yettarun awalen deg udlis n ddheb neɣ le livre d'or imzuyar. Uqbel aya, wid i d-irzan ar Tawrirt Musa ɛeddan-d ɣef Tala Bunan, anda ttreḥmen ɣef ṛṛuḥ n Meɛtub Lwennas, u ṭṭfen-d ttṣawer n wemkan anda yettwanɣa s leɣder. Ansa d-truḥem akkagi? Nerza-d si Cemmini, i wakken ad s-nerr tajmilt i Lwennas, ameɣnas ameqqran n Leqbayel. Nekkni d l'association Agraw. Tqeddec ama f izerfan-nneɣ, ama f tlelli n umdan, ama akk iɣeblan akk i yeɛnan Imaziɣen. Ɣef acḥal i d-tqelɛem ṣṣbeḥ-akini? Neqleɛ-d f 5 n ṣṣbeḥ. 5 n ṣṣbeḥ. Ça va, abrid iserreḥ? Abrid yelha, xaṭi. Ah bah, très bien. Yerna ad yelhu kan ami a Lwennas i d-nusa, akken yebɣu yili, puisque netta izger idurar, yerna yenɛetteb, alors nekkni d ciṭuḥ kan i s-d-nefka. Ini-d kan, tiqcicin-a yid-wen i d-ddant, nutenti d tidukkla-nwen? Tidukkla-nneɣ akkit. Ah bah, très bien. Chaque fois ad ttṣewreɣ amkan-agi. Ansa d-truḥemt? Nekkni d tidukkla Agraw i d-iruḥen deg lɛerc n At Weɣlis, Cemmini. Amek abrid, ça va, yeshel, ur teɛtibem ara? Cwiya, ccɣel yebɛed ciṭuḥ. D acu ara d-tiniḍ ass am ass-akini, yettwanɣa Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi? Ass-agi, ccɣel, nekkni, c'est un honneur i nekkni kan les jeunes, parce que d l'occasion, en fait, c'est l'occasion yakan nekkni bac ad nruḥ ad nẓer. Parce que c'est, nekkni, pour moi yakan, c'est la première fois d-ruḥeɣ ar daki bac ad ẓreɣ. Quand même ad ndikuvri leḥwayeǧ, ad nẓer imukan yakan, nẓer anda i t-nɣan, ad nẓer. Akken nettwali daɣen akka, mačči ḥaca l'association-nneɣ, llant les associations nniḍen. Alors, d lḥaǧa lɛali mi mazal nettmektay-it-id ar tura. Leqdic icudden ɣur umulli wis 16 n wass ideg yettwanɣa s leɣder Meɛtub Lwennas, yella-d diɣen i tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel akken t-id-tewwi tɣamsa. Ala di temdint n Lezzayer, anda srabes n lwilaya ur semḥen ara ad d-yili leqdic i d-yettwaheggan akken t-id-yewwi yiwen deg imḍebber n Lsas Meɛtub neɣ la Fondation Meɛtub. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.